Ibikorwa vya mama Mugiraneza ku bakenyezi kuva mu 2020, igihe nyene icubahiro umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye atowe n'abenegihugu ngo agabe aganze, umutambukanyi wiwe mama Mugiraneza nawe nk'umufasha yarashize imbere imigambi myinshi ifasha abakenyezi biciye mu biro vyiwe no muri Fondation Bonne Action Mugiraneza. Imwe mu migambi nyamukuru niyi: uwa mbere, gufasha abakenyezi kwiteza imbere mu vy'ubutunzi. Yashigikiye ibikorwa vya banki y'iterambere ry'abakenyezi BDF ifasha abakenyezi kuronka ingurane zo gutangura imigambi. Yaruguruye kandi ishami ryitwa Ifura i Bujumbura kugira abakenyezi barushirize kuronka uburyo bwo kwiteza imbere mu bucuruzi no mu makoperative. Uwa kabiri, kurwanya ingwara n'ibibazo vy'amagara y'abakenyezi. Yatanguje imigambi yo kurwanya gufungura nabi mu miryango no kwigisha abakenyezi uburyo bwo gufungura neza. Afatikanije na Make Foundation, yafashije gushiraho ikigo ca mbere mu Burundi gifasha kuvura ubugumba, infertility. Uwa gatatu, gushigikira amashuri y'abakobwa. Yashizeho umugambi Educating Linda ufasha abakobwa bava mu miryango ikenye kubandanya amashuri yabo. Ishirahamwe ryiwe ryarashizeho n'ishure Socle du Savoir rifasha cyane abakobwa kwiga mu buryo bwiza. Uwa kane, gufasha amakoperative n'imigambi y'abakenyezi. Yatanze imfashanyo y'amafaranga hamwe n'impapuro zo mu ntwaro ku mashirahamwe y'abakenyezi kugira bashobore kwiteza imbere mu migambi yabo. Uwa gatanu, gushigikira abana n'imiryango. Yashigikiye imigambi yo gutanga ibikoresho vy'ishure, Panda Pack, ku bana benshi mu gihugu. Ivyo bifasha cane abana b'abakenyezi badafise ubushobozi. Mu majambo make, imigambi ya mama Mugiraneza ihagaze cane kuri: kwigisha abakobwa, guteza imbere ubutunzi bw'abakenyezi, amagara y'abakenyezi n'abana, kurwanya imirire mibi no gufasha amakoperative.